Биһиги, хаҥыл хааннаах хаҥаластар, хаан сыдьаан ыччаттара хас эмэ үйэлэр үтүгэннэригэр үтүрүллүбүппүт. Үгүс кэмнэр үөрдүһэн ааспыт үргүөрдэригэр үөскээн олорбут өбүгэлэрбит үтүө ааттарын үйэтитээри, өрө тута өрөгөйдөөрү, үөскүү тэнийэ тураары, ааспыт кэмнэри анаараары, аймах дьоммутун айхаллаары айыллыбыппыт буолуо аан ийэ дойдуга. Хаҥыл хааннаах хаҥаластар, хаҥылаты миинэннэр эркээнинэн, туймааданан, элэстэнэ көтүтэн, көҥүл босхо күөх дуолга тыалы кытта тыал буолан, холоруктуу эргийэн хотой тэҥэ өрө дайа, көтөллөрө көччүйэ. Ыһыахтары ыһаллара, айах чороон туталлара. Саламаны аармастарга бэлэх биэрэ ыйыллара. Көрдөһөллөр этэ мэлдьи үрүҥ аартан, дьылҕа хаантан, өҥ быйаны, үтүө дьылы, алгыс баһа арыылааҕын. Ыраас таптал, эрэнии кинилэргэ баар этэ. Тоҥ уус бииһин кыргыттарын саамай кэрэ талбаларын талан кэргэн ылаллара. Үс саханы үөскэтэ, түөрт саханы төрүттүү, тулааһыны туруорбуттар, туругура олорбуттар. Күүстээх санаа, өркөн өй баһылыыра кинилэри. Саха бииргэ түмсүөхтээх, саргы бииргэ салаллыахтаах. Бииргэ түмсэр буоллахха, кыайбатаҕы кыайыахпыт, үгүһү да ситиһиэхпит, үүнэ, сайда туруохпут. Туох баар буолуой бу сиргэ? Киһи буолан сылдьарга үчүгэйтэн үчүгэй, минньигэстэн минньигэс. Төрөөбүт төрүт сиргэ көҥүл сылдьар, көҥүл тыынар, сөрүүн сүөгэй кэриэтэ көй салгыны ыймахтыыр ама туохха тэҥнэһий? Адаҕалаах аты миинэн ханна ыраах айанныаҥый? Хабахха тыына сылдьан хайдах тыыннаах буолуоххунуй? Көҥүлбүтүн күөмчүлэтэн, көмүллүөхпүт кэриэтин, ыйбыт уота ымайбатын, күммүт күлэ үөрбэтин. Төрөөбүт төрүт сирбит кулут буолан бокуйан, уордаах тойон иннигэр кылаан түүлээх бэрдин биэрэн, тыыннаах хаалар туһугар тоҥхоруҥнуу ытыы туруоҥ. Оо, доҕоттор, баҕарбаппыт. Көҥүл иһин, дьол иһин охсуспуттар хотойдор. Хаҥаластар чулуулара көҥүл иһин охтубуттар. Бааллар этэ онно, Тыгын чулуу уолаттара. Чаҕыл сулус Чаллаайы, Бөҕө Боотур Бөдьөкө, үтүө киһи Өлкөрөй. Хаста, хаста хаҥаластар хаан өрүскэ уһуннулар. Хааннаах хара уутунан хабырына сууннулар. Хаарыан чулуу уолаттарын ханна-ханна сүтэрдилэр. Хайа дойду хара буорун халыҥ суорҕан гыннылар. Сыллар тэһиик сылгылардыы сырсыалаһа сүүрдүлэр. Эркээнибит иэнигэр сардааналар тылыннылар. Хаҥыл хааннаах хаҥаластар, төрүппүтүн түөстүүбүт, өбүгэлэр үгэстэрин өйдөөн-санаан кэллибит. Бииргэ эрэ түмүстэххэ, саха аата саргыланыа. Көҥүл күнэ күлэ-үөрэ, күөх халлаантан күлүмнүө.